ke haino hai जों tini video phai sopapika mia proto kaisa video snamjakse tumani hingke tabukse asuk jora hamyang tumani bagai kok to kaisa no sini tabuk jora ni to haifano kok kaisa phano problem to kabang matong hedba kok to kabang matong go hain bagai जों haino hai tini kok kesarna bagai sing khale pio kok kesana bagai khale pio ka teisa hain bagai ne rong nai to nai rok chino video rong no pasak nai di tei subari joto no subari singam subari norok no beseng subanai sing rang puisa tangki simi subamang ya sini kok je mansak sing kok bai phana subai man hain bagai tini sing osoba suni kok rong no sing tini norok kisa salaigan hi kaipio joto no koijago je sini jo video no nai tongai ro ba mi afan video no nai tongai ro joto no kan ke nai di ba se joto news sangrei tongo inge je tabo problem solai tongmani ke जों bas kango bai ke thangaina bagai inge bo ne bangai sing salainai je tabo bai ke sing tolani bas kede bo se da kok to ke han bagai je tabo je lama otek rogo kasajak borobro je masaya je tinjon nugmani e borok no sarkar rok kisa sini montre kotor borok kisa help jeng nango haisi inge jeng help nango borok ni jate borok no suba baidi borok tabok kisaro klaijak borok mairok sana krei tui siming si nongoi borok himlai tonglai kha yang waisa khaiye Guwahati o kasala Guwahati o inke bono ang koijago sini sarkar no bo sini je montri kotor no tei te prahani no korono bo borok ko thamya tei betong tei borok borok tongo ai phana sing nungmani je mokol bai thangoi nungmani abonon tin sasinai inke borok kabang chuna sakajak tongo aro Guwahati o bokasajak Shillong o bokasajak Silchar o bokasajak kabang borok tong kesaro ta kesaro tirpra saya saka no chongli ta ko lockdown khaijak hin bagai abono जों नखरान थानि कयहर मोनसिनि तै साख्लाय मोन ताबक जरा हंखे जों सुबा लायबानि जरा चिनि जरा हामया अ जरा जों नंबाय आं सामों नांगि आंखे तै बखरसिनि अ जरा र अबनो सानाय जों ताबक वाना लाय तंगायो जत बर वाना जा वाना मा सिमि तपाया हिन बगै वाना माने बिसिं तै बसों गोबां मा सामों अ वाना मोन दंनि मिसिं तै यावै मानि जों अब अ जरा न बाहायखे जों मिनिस थाइबै जों अ जरा न यावै गाहाम जरा मान मानो अबनो न जों नर लुकन थानियो फाइपियो tabak jora hamiaba joto pal thansa ke thanglaina no seseng manai lenai je baire tongnai tabo Kerala thong Hyderabad tabo Bangalore je baire tongnai thansa khai जों खबर रेहै जों मा थांलायनाय तामन हिमाक बा जों साइसुं रखर ताबुक थांमाया उजरा ता ताबुक जों साइसुं रखे थांमानिया बा जों जत पाल खाय थानसा खाय जों कक मारि हरनाय जदि सि ताबुक जे लकडाउन ओंमा परै ताबुक ओंमा परै जदि हाय तेवासे लकडाउन रिजाक नाइदा रिजाक गयादा बेनि परै से कक तो खायने इंगे जों जे लकडाउन रिजाक तंसा किसा जों जे ताबुक जे दिन तंसा जों किसा कष्ट के मा तंलायग्रानायखौ इंगे बेनि परै जों स्टेप बामनाय जदि बेनि परै बाराय थांगा इंगे जों जत थानसा के मिलाय लायो जों कक कसर लायनाय abono kisimbo saita ha Bangalore tongnai Mumbai tongnai Chennai tongnai Kerala tongnai joto jaga tongnai je nogni phatar khaijak borona जों हायनो कयनां सुगो नेरो जे जाफान तंदि नेरो बेंगलोर तंखांखे जतो बेंगलोर नि बररो गय थानसांदि मुंबई तंखांखे मुंबई नि बररो गय जतो थानसांदि
Kerala tong hang Kerala ni borok joto chini Tripura saro ngai thansa ngdi Hyderabad tong hang Hyderabad ni borok thansa ngdi haki ngai जों joto thansa group ngai chini kaisa message ro hajang ngai lama bahike rohna hinke chini sar Kamal Kolai kok Tripura borokni bisingti ke जों message ro mano haki borok bisingti ke message ro hoi जों মন্ত্রী chini মন্ত্রী okra Tripura ni borok khugo जों okogrok sahatma hain bagai nerok je jaga phan tongthung thansangani try khaidi khaidi bahike borok rono subaiman o jora rogo bahike जों kaham ke o jora rono जों sini borok rono tei khogui talangman no pikeliman abon sini wansokni tei nerogo abon wansok tong o jora kirima singsa baksa Nagbara roi chawi tongai baksa ko restaurant sam khajui arano tongai jau ya ba singsa kuduk tongai ba bisa kuduk singna bicara na obsi kokhe han bagai जों thansa ungani jora जों thansa ma ungnai thansa ngiang ke जों sini arok kebo koroi jaiti gusti koroi han bagai jora to bangya Buskang tama angnai nung busia ang busia han bagai kebo bai phano salita tongdi jeman sak borok rok bai kerengdi tei contact khaidi ojora no bahai ke sanai tuma khake sanai Makan bono kok जों joto thansa ke thanglai nainai thansa ke tonglai contact go sasang thangmania abono bojoto saimano जों joto thansa ke se kogre laine nangnai je chini montre kotor rokno haini bagai joto no sajago nogon tongbaidi joto no baireta koflo baidi जोंबो koflaya जों chini nok tola jara chini room tola jara thangai hathi rok khainai phelayo bini pore जों room tong tongai inke no joto no koijago nogo tongbaidi omo je virus belai no kirima sisa एकदम फान गोनां सिबो इंगे जों बोनो किरना नांनाय इंगे अबो मानजाकना बो साइमानिया गगै लेरगै साबो मानजाक तंखा बो साइमानिया जों yang yung थांलाय मालाय फानो मानो नांजाक दै फानां मानो हानमान किसा गाहाम के तंबादि सिनि जे नाय तंनाय भिडिअ रक सिनि Tripura सा borok rok नाय तंबादि इंके दे kaisa kok abono baksa no sogui haino इंके tini news ro nai mane haino no जों sin korango baksa no thangai je doctor samani o follow rono जों follow kaya nangnai doctor rule ro mane no follow kaya nangnai tamani इंके जों siano sin basagot tuma bitong जों hai nai bisaka saka जों sini sagna जों o virus kri haikeno haipano je sajangmani इंके sini bisagrogo yagrogo orugi जों गोफाwi tongmano hainbagi no tangpan rok doctor rok je rule ro mani ro no follow khaibai jadi jate 14 days no bising tano khordi ni sajagmani इंके abono sini Tripura to jatan saimano rang bokorei bikrama mangno tei doctor kahambo asuk bangthaya hospital bo kaham bangthaya emni sin to jatono bolong no tongai jau इंके sini waisa of virus sini Tripura hawa ungui paikha effect ungui paikha ke sin bagai belaino 10 hakotor ungui painai thangani bagai yogani bagai belaino जों tuma hone danger ungui painai hen bagai nirok je doctor rok samani okawrong follow khaibai jadi जों siya pano je sinai rok sa hangke जों borong advice ro no ma khnana इंके abon nung simani tongkhang ke ni siman number nung use khaidi jate sini family borok takhuk bokhuk je Tripura hani borok tongnai rok kam khe tongna bagai je baire ni thangnai borok rok thangnai jagai baidi tamni himba sini Tripura ha chikon korei jaga hospital wasuk jekono jaga mantugya doctor ongtung jekono kom ko sini go bisai tolago khosung kusuk kaimia ko
han bagay no kisa je bare tongai thangnai rok borno koijago request khayo thangai naijagai bedi jotono ta kiredi naijagai bedi kahamke je doctor rok no je doctor rok sai tongbayo tanimake sini sikon ha jagao jodi o virus thanga ke tamo no sengbono ma kiri lainai serious rom lainai nanai jotono koyo serious rom lainai nirok ang bono koijago nirok jotono abono nirok je ja phan tongdi hataro tongoi tongkhang ke nirok video ro no nugui tongkhang ke nirok friend ro no nirok ni ufayong bahnau rongno kisa thumani sai tokdi nung okra ngui tongkhang ke dini serai rok no nung teiduldi nung boserai ngui tongkhang ke ang boserai ngui tongkhang ke ani okra rok no ang mar tuknai sing o jora no bahki yok lainai han bagai nirok bosuna sahordi sing bondir rok no sahorui tongnai sing bobo jora o bahai toma kayana abo sing joto borok bai no malai discuss kai hambai video no paitha jora nai tongani bagai gamno sanim sugo saya rok sajangmani tongkhang ke kok kolonga kobangma sajangmani rok nirok na karjadi han bagai tapi nirok no video naibe poribo nirok channel no subscribe khairedi bell icon no press khaigei video no like khaidi paitho video rok baheng jate nirok comment khaigi sadi sing jota update ri tonai nirok no sini o video sing sawi tonai no jotono sini YouTube channel no follow khai toni sini no back to back no news roi tonai update